thiab ntshe muaj nas muaj noog thiab. Npawg, wb mus ua si nram tiaj lawm yom. Mus ces mus xwb tiag. Tuaj ib hnub no tias wb tsis pom kawj pom daiv li. Tseem xav pais nram puas muaj nkauj muaj daiv wb yuav mus tsom seb puas tau kis puas nyiaj. Yog kawg mus nrad yom. Nrad mas tej zaum muaj coob nrad. Ub, tid, deb kawg li os. Peb tuaj mus tsom nkauj txawm daiv puag tid mas muaj tsov muaj dais thiab os. Mus tsov muaj dais thiab na. Kuv tau tuaj dua qhov chaw puag tid os. Kuv mam coj wb pais. Koj coj wb mus yom. Tab sis mas tid mas koj tsum tau nyob ze kuv os. Ua cas ua? Rau qhov kuv tsis tau luag. Koj tsis tau luag xwb, tsis tau luag ces kuj luag. Peb tuaj txog tid mas muaj mloog los kuv ntshai. Es koj tias tsis tau luag ces tsis luag yom, kuv ha ha no. Txog tid mas qhia koj. Txog tid mas qhia thiab. Mus los mus xwb. Ub, ob niag mab los, nplog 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 no, wb sim mus no. Khiav. Ub, tsis khiav kav liam. Hau mas thiaj li na. Thiaj li dab tsi ne? Koj paub nkawd tias pais li dab tsi no? Tsis paub tiag. Ua yog Hmoob thiab los? Hmoob mas. Neb yog Hmoob thiab? Yog, tsis yog Hmoob thiab los mas. Neb yog Nplog, neb hais lus Nplog rau wb no. Neb hnav neb cov khaub ncaws ne. Wb ntsia neb mas yog mab daum Nplog no. Tej tsoom tswv tsoom tsho no, cov tsoom tsoom Hmoob ces li no. Peb cov Hmoob mas li no. Peb hnav cov no xwb os. Nej tsoom tswv tsoom tsho no txawv kawg yog npawg os. Peb yuav txawv na. Peb hais tias Hmoob cov tseem no mog los. Luag kawg li no npawg os. Qhov no txaus ob sab ceg ntsaws rau. Neb tsis tau paub, neb tsis tau paub, peb ces Hmoob mas hnav tuaj mus dab tsi? Wb tuaj mus ua si puag tim qhov av liab liab tid. Nej paub ua si thiab. Wb tuaj mus raws daiv no. Peb mab noj ces raws dawj raws daiv xwb os. Neb raws xwb neb khiav caum ntag. Caum caum, neb tsis muaj tis neb ya puas laib os. Wb tsis ya, wb khiav puas laib daiv os. Kuv yam peb nram nroog mas peb caij tsheb caum thiab laib os. Kam qiv, neb ob ce khaub ncaws rau wb hnav ib pliag. Laib kawg mas yog. Tej roob tej hav no zoo zoo no sim hnav ib tej thaij duab. Tuaj txog pem mab noj tau hnav cov no lawm, tsis paub yus lawv thiaj tias yog Hmoob lawm. Hnav li neb ces lawv hais tias neb yog mab daum. Daum pom dua li thiab. Peb Hmoob mas peb pem no, peb Hmoob mas peb tseem coj kev cai qub peb hnav li no thiaj yog Hmoob no. Ok. Cai qub Hmoob no los. Ho hnav li neb ces lawv hais tias mab daum lawm xwb. Peb zaum sib tham peb mam li, peb zaum sib tham ho neb tuaj ho twb tuaj. Li ntawd tau. Peb mus tshav peb li ke os. Kawg nkaus li thiab. Npawg, neb hnav khaub ncaws txawv dhau lawm. Muab coj mus saib os. Qhia peb cov kwv tij neej tsa nyob nram nroog os. Koj thaij nkawd ib taig dua li ntawd txawv no, coj mus rau peb cov, thaij cas na, peb yuav thaij cas. Thiaj li thaij kiag ib taig dua coj mus rau cov niam cov txiv nkawd saib seb lawv puas paub nej. Tau pom dua li, thaij muab wb saib. Zoo os, kuv thaij neb nyob li cas, nyob li neb tau los. Zoo os, ntsia zoo ntsia nram no. Saib zoo zoo na. Ib ob peb. Mus koj mus nrog ob niag Hmoob txawv txawv, peb cov kwv tij Hmoob txawv txawv pem toj siab no thaij ib daim dua, nyob tau coj mus saib. Koj nyob kiag hauv nruab nrab ntag. Nej zoo, ntsia ntsoov nram no. Laiv los, koj los thaij kuv nrog nkawd ob niag koj thiaj tau saib. Nkawd coj muag. Tsis txhob ntshai os, thaij coj mus saib ib pliag wb mam muab neb saib os. Zoo nraug xwb. Tau los. Peb mus zaum tod peb mam saib. Muab neb saib. Nyob hauv, nyob tau hauv yom. Nyob tau nram no, peb nram nroog lawv kaub nab xus, neb nqis los peb nyob ua ke na me. Neb tsis tsaws nkawj tsaws daiv li os, nrog peb nyob nrad xwb. Mus saib me. Tsis npais ho yog. Nrog peb nyob nram nroog, zoo mus no. Yog los mas, tiam sis mas peb nyob nrad mas peb hnav yam lawv cov nrad xwb os. Peb hnav zoo no thiaj yog os. Tsis yog. Neb cov no cas txawv mus no ne, neb qab ploog no txaj muag. Peb mus nyob nram nroog muab neb cev no hle. Tej no peb Hmoob hnav no ntshe tsis hle. Txaj muag tseem rau khau sab yaj sab yeeb thiab. Nyob pem no txom nyem dhau. Rau khau, txom nyem dhau. Sab yaj sab yeeb thiab. Nej tej ntaub no tsis txaus li na. Mus hais nej cov kwv tij neej tsa, peb nyob ua ke nram nroog xwb thiaj muaj kwv tij coob ua nrad na. Neb hais neb mas wb tsis ntseeg neb li. Cas tsis ntseeg na, wb es hais tsis yog Hmoob yam nej thiab los mas, tiam sis mas peb nyob puag nram ub, peb nyob lub teb chaws txawv nej lub xwb os. Yog li ces zaum peb mam tham. Zaum, cia peb cov no sawv daws mam tham xwb, txhob cia mam tham. Zaum, zaum no mam sib tham na. Ub, cov txiv ntoo no noj tsis laib os. Peb teb chaws no. Txiv ntoo no. Nej tsis tau paub yom. Lawv tias txiv thuv, lawv tias txiv thuv no. Npawg, tej niag txiv no zoo nkauj kawg noj puas laib na, neb nyob pem roob no neb tau noj na. Cov no pov tseg txhob kov kov. Yog mas, zoo nkauj mus no noj tsis tau ntag. Tsis tau. Yog. Cov no noj tuag tau no, tej zoo nkauj mus no. Yog. Neb tias peb mam tham no, tsis kom mam tham peb tham no. Neb ob tug no ntshe yog cov uas tuaj ntxias peb cov nkauj Hmoob. Yuav lam yog, yuav lam yog na. Koj puas, neb pem toj siab nej tsis paub lawm tias nav vij thab nyas xaj tuaj thoob thiaj no. Txhob ntseeg. Tsis ntseeg. Peb, wb yog Hmoob tiag, cas neb tsis hnav khaub ncaws Hmoob peb os? Tej niam tej txiv Hmoob mas hnav Hmoob no. Peb Hmoob cov kwv tij nyob nrad tsis muaj cov hnav txawv txawv yam neb no. Nej cov Hmoob pem no txom txom nyem thiab hnav tsis tshua pom lawv qab plub ploog no. Peb cov no mas tsis txom nyem os. Tab sis mas nej nyob nram nroog nej tsis nco qab peb cov Hmoob li keeb kwm peb Hmoob laus ib hnav no. Txom nyem cas hnav tej tsis tshua ntaub tsis txaus. Puas yog mas, nej tsis nco qab peb cov nram nroog lawv yeej hnav li peb hnav no lauj, cov niam cov txiv yeej hnav li no lauj. Cas ho tsis muaj cov hnav nej, peb tsis tau pom dua li os. Wb nyuam qhuav pom kiag no xwb yog npawg yog. Neb mus tom peb lub zos mas peb tod peb hnav yam nkaus tias nej tsis txom nyem tab cas tej no ho yog, peb Hmoob tsis txaus no yog wb no yog, yog mas ne. Muaj dab tsi ne, pom nqaij tas no na. Pom plab li no, yeej hnav no yog. Kom saib mas tej ntaub puas txaus na, pom plab deb ploog no yog npawg yog. Cov no tso lam cua. Hnav nram nroog txaj muag hnav neb qab nej os. Neb hnav no mas tsis lam cua mas. Hnav li no thiaj yog os. Nej hnav no tsis zoo, tsis tau paub na. Hnav no tsis zoo yog. Wb mus qhia peb tus yawg hlob tswv zos yom. Nej tseem mus qhia ua dab tsi na yog? Nej txhob khiav. Khiav khiav. Ua si no wb tsis ntshai. Yeej paub tias neb ob tug no yog cov nyiag peb cov me nyuam rau Suav, Suav phais tsib lawm. Neb nyob twj ywm no neb txhob khiav. Peb ces ham tsis yog ib yam Hmoob yam nej, tsis yog Hmoob niam hais lus tau yam neb, kav tsij mus hais wb nyob no tos, wb tsis ntshai lawm, wb yog Hmoob yam nej xwb, wb tuaj thoob thiaj xwb. Mas yog ob niag Hmoob ntawd hnav txawv li txawv li yog. Tseem hais tias wb tsis paub kev cai Hmoob thiab tsis paub keeb kwm Hmoob thiab yog. Koj nyob nram nroog koj puas pom lawv hnav li mas cov niag khaub ncaws Hmoob zoo yam ntawd no? Kuv tsis pom li, ua thaum niam txiv coj yus mus nyob nram nroog ces kuv yeej tsis tau pom. Peb Hmoob hnav yus loj los li no yus yeej tsis pom yus niam yus txiv hnav na yog. Tuaj txog no pheej cem wb tias wb tsis paub peb Hmoob kab li kev cai thiab. Tseem hais tias wb yog cov niag Suav dag dag lawv tej ntxhais mus muag thiab. Hmoob pem toj siab no mab nauj rau, hais lus tsis sib khaub li yog. Tsis sib khaub tiag mas xyov nkawd puas paub keeb kwm Hmoob li wb thiab ntawd na. Ntawd ntshe tsis paub li wb yom. Nkawd mus hais tswv tswv los tuaj tswv pais tsev thiab tsam lawv tuaj ua nyuaj wb thiab. Hmoob kav liam tsev, ntau tsam lawv tuaj muab wb khi thiab, pais tsev. Hnub no phem rau, tsis tau niag Hmoob txawv txawv hais lus mas tsis sib khaub li. Niag Hmoob cuam, tsis khaub cas, tham tsis nkag siab li. Koj, peb cov Hmoob na ib tug nyob ib tug ib qho, ib tug nyob ib qho. Twb yog qhov ntawd, yog kawg yom. Niam hais tias yus mas niam Hmoob mab nauj es tej no niam tsis txaus. Wb niam liab qab pom plab no, tej no tso lam cua no xwb na, hais tias tsis txaus. Tos li ntawd na, peb cov Hmoob na yom, ib tug tawg mus nyob ib qho, ib tug tawg mus nyob ib qho. Ces zoo no tiag. Qhov qhua tsis tshua sib hlub peb cov Hmoob es pem toj siab no peb nyob peb pem no yom. Nyob nyias tsis paub keeb kwm li lawm tsam no na. Tsam no cov Hmoob no twb hais tias nws yus mab Hmoob mab nauj, tsis paub yus li keeb kwm kev cai Hmoob lawm. Tos peb cov Hmoob caum tsis cuag luag los zoo no tiag. Nws niam khav khav xyov nws ua puas tau thiab yom. Yog kawg. Muab xav los peb cov Hmoob tsis txawj sib hlub li yom. Muaj thiab, tos pem peb zos na, cov Hmoob uas tsam no yuav tawg rog los muaj, tsam no yuav khiav li cas los muaj. Yog kawg yuav khiav rau ub rau no, tsis muaj teb muaj chaw nrog luag tej nyob no tiag peb cov Hmoob yom. Tias nws txawj ntshe ob niag ntawd ntshe cov niag dag dag ntxias yuav peb cov ntxhais muag xwb. Nyob nrad ib pliag wb mam li mus hais xeev laus. Peb cov Hmoob no es tsis muaj teb muaj chaw nyob, nws hloov khaub ncaws tag, niam tias paub paub, thuam wb cuag li yom. Li no thiaj li, peb lam coj peb kev cai Hmoob qub no nyob twj ywm pem toj siab no. Mus yom.